Ҫак кунсенче Пӗтӗм тӗнчери космос эрни иртет. Пӗрлештернӗ наци организацийӗ йӗркеленӗ пулӑма кӑҫал Чӑваш Республикинче анлӑ паллӑ турӗҫ. Ачасем ятарлӑ проектсем хӳтӗлерӗҫ, космос пирки ытларах тӗпчесе пӗлчӗҫ. Шуршӑл салин ачисем вара Пӗтӗм тӗнчери космос эрнинче Арктикӑра ҫӗнӗ утрав уҫрӗҫ. Ӑна Андриян Николаев космонавт ятне пама сӗннӗ. Павел Михайловпа Никита Ильин «Восток» отряда ҫӳрекенсене космос эрнинчи ӗҫ-пуҫ пирки каласа параҫҫӗ. Каччӑсем ҫак мероприятире палӑрма пултарнӑ. Вӗсем космосран ӳкернӗ сӑнӳкерчӗксене тишкернӗ май пӑр хушшинче ҫӗнӗ утрав шыраса тупнӑ. Кун пирки Раҫҫейри географи обществине пӗлтернӗ ӗнтӗ. Вӗсем ӑна Андриян Николаев ятне пама сӗннӗ. Эпӗ хӗрача пулсан та мана ҫак истори, космонавтика питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен эпир хамӑрӑн Андриян Григорьевич Николаев ҫӗрӗ ҫинче пурӑнатпӑр. Пирӗншӗн питӗ пысӑк чыс ҫакӑнта пурӑнма, вӗренме. Андриян Николаевӑн ӗҫӗн пӗлтерӗшне туйнӑран Шуршӑлта космонавтика отрядне ҫӳрекен йышлӑ та. Пирӗн шкулта ҫамрӑк космонавтсен отрячӗ ӗҫлет. Эпир ӑна «Восток» ят патӑмӑр. Ӗҫлессе пирӗн отряд 2004 ҫултанах ӗҫлет. Ку отряда нумай ача, ҫак юхӑма нумай ача кӗчӗ. Вӗсем космос ҫинчен нумай пӗлчӗҫ ҫак юхӑмра ӗҫлесе. Космонавтсем ҫинчен, вӗсен ӗҫ-хӗлӗ ҫинчен эпир вӗренетпӗр, пӗлетпӗр. Шуршӑл салинчи ҫамрӑк космонавтсем ҫывӑх вӑхӑтра Арктикӑри ҫӗнӗ утрав ҫӗнӗ ятлӑ пуласса ӗненеҫҫӗ. Ҫак пулӑм космоса тӗпчеме, ун пирки тата та ытларах пӗлме хистет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.